Dej kub os tsoom phooj ywg sawv daws, kuv da dej kub na. Hnub no peb tuaj da dej kub na. Cov no yog peb lub qhov dej kub na, lub qhov dej kub na. Kub tiag tiag li na. Tsis cav da li na. Da dej kub os. Kub tiag tiag li na. Da tiag tiag li na. Ho ib pas tshuaj tuaj. Ntawm no yog lub qhov dej kub os, nyob rau sab peb teb chaws Nyab Laj na, nyob rau hauv peb lub xeev na. Yog nej leej twg tsis tau pom tsis tau paub no tuaj da. Thaum uas nej tuaj txog peb lub xeev no lawm nej tsis paub, nej hu tau rau kuv, kuv mam li coj nej tuaj. Kuv yeej txaus siab thiab yeej zoo siab coj nej sawv daws tuaj da li na. Coj nej sawv daws tuaj da dej kub na. Zoo da tiag tiag li na.